Апарламенттә еилак инарҭбааз аилатәара иалахәыз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи адгьылҵысрақәа раан иҭахаз. Аилак ахантәаҩы Алхас Барцыц иҳәеит, адгьылҵысрақәа ахьыҟалаз ашҟа агәыҳалалратә цхыраара адәықәҵаразы ҳәоуеиқәшәала аусура аҭахны ишыҟоу. Бзиара шәымазааит, аизара иалахәыз зегьы, ҳаҭыр зқәу аминистрцәа. Иахьатәи ҳаиқәшәара изызку атема ҳазегьы иаҳдыруеит. Ишаҳдыруа еиԥш, уажәааигәа Шьамтәыла иҟалаз адгьылҵысрақәа, Ҭырқәтәыла иҟалаз адгьылҵысрақәа, убри ҳалацәажәар ҳҭахуп. Иахьатәи ҳалшарақәа ахьынӡанаӡааӡо, ҳажәҩахырқәа еибаркны ацхыраара иҟаҳҵаша убри ҳалацәажәап, иара иҟоу ауадаҩрақәа, илахәу абри ацхыраара аҟаҵара азыҳәан, ҳамч ахьынӡақәхо иҟоу амҩақәа, убарҭ ҳрылацәажәар сҭахуп иахьа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит, иахьа уажәраанӡа ауааԥсыра ишеизыргахьоу 20 тонна инарыцны агәыҳалалратә еидара. Уи ашьҭаҵарҭақәа рҟны иҵәахуп. Иазгәеиҭеит, иаҭахны иҟалар, Аԥснытәи аиқәырхаҩцәеи атехникеи амашәыр ахьыҟалаз рдәықәҵара ишазыхиоу. Иара иажәақәа рыла, уажәы еиҳарак ауааԥсыра ирҭаху ачашылеи ахәшеи ашьақари амаҭәа ԥхақәеи агенераторқәеи роуп. Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Баграт Хәытаба далацәажәеит ареспубликаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иҳәеит 276 хыбра аԥхасҭа шрыҭоу. Уи иахҟьаны 400 нызқьҩык инарыцны рынхарҭақәа аанрыжьыр акәхеит. Иара иажәақәа рыла, Шьамтәыла ахәшәқәа рзымхаразы апроблема ыҟаӡам. Апарламенттә еилак аилатәараҿ иазгәаҭан, Ҭырқәтәылаҟа агуманитартә цхыраара адәықәҵара еиҳа имариазар, Шьамтәылаҟа анагара ауадаҩрақәа шацу. Низам Ҳаԥаҭ иҳәеит Аԥсны инхо ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла ацхыраара аҭара ишазыхиоу. 20 контейнерк ума, хԥома, ԥшьԥома, хәԥома, 10-бома, хәыда-ԥсада абрахьынтәи Трабзон инеиуа иҟоуп Бартын ҳәа апорт, уахь инеиуа, анахьгьы арахьгьы ирыдыркылоит. Нас Ҭырқәтәыла рганахьала аиҳабыра ҳрацәажәеит, уахьгьы апроблема ыҟаӡам. Сириа аганахьалагьы иацы ҳара аус адааулан, абус ажәабжь бзиак иаҳаит, исыздырӡом, иахьа иҵегьы еилаҳкаар ҳҭахуп. Абри Москвантәи иԥыруа асамолиотқәа, иҟоуп убра афирмақәа, хәыда-ԥсада абри ацхыраара ҟазҵо, исыздырӡом убри шаҟа ииашоу, убри еилаҳкаар ҳҭахуп. Убри ҟалар, ҳус даараӡа иармариоуп. Еилаҳкаахьеит, зегьы еилаҳкаахьеит. Иҟаӡам, усума? Уи абри ҳалацәажәон. Уа ацҳаражәҳәарҭа иҟоу дара ртәы Москва ақалақь аҟны хәыда-ԥсада ирыдыркылоит агара азыҳәаны. Аха ари аҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьеи ҳареи ҳшыҟоу инаганы уа ацҳаражәҳәарҭа илышьҭаҵаны, нас идәықәырҵаратәы ари хәыҷык акәамаҵамақәагьы амоуп, иашоуп. Уи азыҳәан ари нас уа дара еидыркыло агәаҳәара змоу, уара, иара уа Шьамтәылантәи ахаҭарнакцәа Урыстәыла иаланхо инарго агьиу, ари аҳәынҭқар ахьӡала инаганы рыцҳаражәҳәарҭаҿы иузааныжьӡом. Ишәасҳәар сҭахуп, ара апрезидент ииҳәаз ала, Сириантәи, Шьамтәылантәи ахәыҷқәа раагара, уи хымԥада сара сгәы иаанагоит, уагьы ҳа ҳахәҭагьы ҟалароуп. Уи ҳаргьы ҳганахьалагьы уи баша хрантәы ҳзыԥшӡом. Уи еилкаау усуп. Иахьазы шамахамзар агәыҳалалратә цхыраара аҟаҵара иалахәуп ауаажәларратә еиҿкаарақәеи ауааԥсыреи, макьана иаартым аԥара адәықәҵаразы ахыԥхьаӡаларҭа. Атәылахьчара аминистрра ахаҭарнак иҳәеит, аруаа хаҭала ацхыраара аҟаҵаразы рхатәы ԥара аизгара ишаҿу. Иазгәеиҭеит, ус иҟоу аиқәышаҳаҭра алыршахар, Шьамтәылаҟа аруааи аидара мҩанызго автомашьына дуқәеи рдәықәҵара ишазыхиоу. Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Анри Барцыц иазгәеиҭеит, адгьылҵысра аныҟала анаҩс Аслан Бжьаниеи Башар Асади ҭелла аицәажәара шрымаз. Адгьылҵысра актәи амш инаркны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиҳабыра дҵаны ириҭеит ацхыраара аҟаҵаразы аусурақәа рымҩаԥгара ҳәаақәҵара. Анри Барцыц убасгьы иҳәеит, Аԥсны анапхгара адипломатиатә каналқәа рыла Москваҟа адырра шыҟарҵахьоу, аидара адгьылҵысра ахьыҟалаз аҭыԥқәа рышҟа анагаразы. Ари аус ҳаԥхьаҟагьы иацҵахоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.